Mu part 5 y'ama episode athu tikambe nkhani ya pornography. So part 5 tinanena kale kuti tifotokoza mmene zinthu zimenezi zimakanema olaula amene amaonongera chikondi komanso mabanja, maubwe kapena kuti mabwenzi osiyanasiyana makamaka mabwenzi amene amakhala pakati pa mwamuna ndi mkazi. So tisayiwale kuti mavidiyo tisaonere ngati sitinakwanitsa zaka 18 chifukwa ndi zabwino kwa inu kuti musatero. Let's be real akuluakulu, wina aliyense amafuna chikondi, and chikondimo wina aliyense amafuna kukhulupirirana kapena kukhulupirika, komanso amafuna kuti pakhale connection yeniyeni ndiponso yamphamvu. Komano ngati ubongo wathu tikupanga feed ndi makono amene wawa, ndisakunamizeni, mukuzitraina nokha kuti muzionenge nokha. Study yake imene ikupezeka mu Journal of Sex Research idaonetsa kuti anthu ambiri amene amaonera makono pafupi samakhala okhutira ndi achikondi awo, makamaka sakhalanso okhutira mu relationship yawo, and kumakhala trust yochepa kapena kusakhulupirirana kumakhalamo, andinso connection imakhala yochepa. Chachikuluso kukhala malo amodzi ndi bwenzi lawo sikawirikawiri, zinthu zimenezi zimavuta. Ndiyeno kwa azibambo makanema olaula amene wawa amapangisa kuti azilingalira ngati kuti madamu angapange zimene akupanga maactor ndi maactress mmene mujamu, of which zinthu zimene zokuti zolembedwa isiseti zapangidwanso edit. Ubongo wa azibambo umakhala sanena azibambo okha, onse azibambo ndi azimayi umakhala kupanga crave okufunisisa mafantasies amene wawa kuchokera kwa bwenzi lanu lenileni limene ilolo siakita mumvesese, silili pa kamera komanso sili kulipiridwa kuti zipanga zimenezozo. It's just natural and real. Kwa azimayi izizi zimapanga liwaya mmene amazipangira view iwowo, komanso mmene amazikira pa scale. Fa zimangowayika no mu scale, zimangowapangisa ngati kuti akhale hule, apopo ndisadise chichewa, zimangowapangisa zisiva ngati ndi hule. Ma statistics akuoneka kuti 56% ya mabanja amene amatha ku United States of America, mmodzi mwa iwo amakhala kuti ali addicted ku pornography. Taganizira ndi zimenezozo, zimene zotanthauza kuti mapono watu akulowa m'manyumba mwathu, kuphwanya manyumba athu. Sitingamange relationship kapena banja pamene tikuonera zinthu zimene ziyazi ndi boza ndi chikondi, and zikungotipha. So ngati akanema amene ajawa akuphunzitsani inuyo, that means kuti banja lizakuvutani. Phunzirani koyenerera, phunzirani kwa akuluakulu, osati muphunzire mmene momwe. And there's this tendency mufuna mukapa zimene mwazitenga kumene kuchako muzileselera ndi banja, of which it's not like that, and sinimatha kumumvesesa munthu. Ndiye kupati 6 tikamba mmene akanema olaulawa amatipangisa kuti tizikhala okhumudwa kawirikawiri, komanso tizizigwira tokha. Mundimvesese apopo, chizungu chake we can say masturbation. Ndiye mukhalepo mpo imonere pati imene kubwerayo.